iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bacu dukunda cane mudahengeshanya kudukurikirana no kutwumviriza muherereye irya nino kw'isi. Mwese mudukurikirana muherereye mu makungu ya kure ku mugabane w'abanyamerika, badukurikirana muherereye ku mugabane w'abanyaburaya, ku mugabane wa Aziya, abari muri South Africa, muri Zambia, mwese muri Mozambique, Kenya, Uganda, mu buraruko mu Rwanda, mu burengero muri Congo, mu buseruko muri Tanzania, mwe mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira, imisozi bigiye bitandukanye bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, fyonda sabone. Hama uraca ngaha iburyo urafyonda no kwa kano kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezwe ko ariko aravugwa muri aya masaha ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, indyane n'umwuka mubi cane mu bategetsi urabandanya kwibonekeza, urabandanya gukomera cane. Ni mu gihe abategetsi bakuru, abategetsi b'igihugu cacu c'u Burundi, umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye n'umushikiranganji wa mbere Gervas Ndirakobuca bataziranda kugarika imvugo zabo ngo ziriko zirakarira abategetsi batoyi. Ngizo mvugo zabo bategetsi bakuru bo hejuru rero uko bariko bagenda baganira n'abene gihugu canke aho bariko baraboneka kuri publique bavuga bashikiriza amajambo, bo biraboneka ko gutwara igihugu vyabayobeye, gutwara igihugu vyabananiye, ngo kandi biraboneka ko harimwo ibihushane mu mvugo zabo banyapolitike bakomeye b'igihugu cacu c'u Burundi. Muri mvugo zabo ivyo bihushane bigenda vyibonekeza nuko umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye avuga ko abo bategetsi ari ibibore mu mutwe, ari imburakimazi, ari abiyorobetsi, abo bakorana hafi ya bose. Umushikiranganji wa mbere Gervas Ndirakobuca bataziranda kugarika we ahejeje mu minsi yaheze kubazwa ibibazo n'ingorane zihanze igihugu cacu c'u Burundi, aho yaciye yishura mu nama nshingamateka avuga ko leta arongoye, leta atwaye, avuga ko atanyishu ifite ivyo bibazo n'izo ngorane zihanze igihugu cacu c'u Burundi. Igitoro carabuze, carabaye akananira abahinga nk'uko biriko biragenda vyibonekeza ngaha mu gihugu c'u Burundi. Igitoro carabaye ingorane ikomakomeye cane, ukwiyunguruza cane ku miduga itwara abantu hamwe muri rusangi, amabisi atandukanye yunguruza abanyagihugu akaba yaraciye abura igitoro, niziba zaburonse ico gitoro zikaba ari nkeya cane ku buryo zidashobora guhaza no gutwara no kunguruza abo bene gihugu hafi ya bose. Ivyo bibazo rero iyo bibajijwe abategetsi bakomakomeye cane harimwo n'umushikiranganji wa mbere Gervas Ndirakobuca bataziranda kugarika, akaba yaraciye yishura ko izo ngorane zihanze igihugu c'u Burundi leta arongoye ataco bafise co gukora kuko ngo barananiwe. Umukuru w'igihugu iyo yumvikana ngaha mu gihugu cacu Burundi avuga umengo ntazi ibibera irya nino, avuga ko ivy'igitoro yavyifatiye mu minwe, ko igitoro kitazosubira kubura nk'uko we yaciye abishikiriza mu majambo yagiye aravuga. Avuze ko kandi hari abategetsi batandukanye bari baciye banyegeza ico gitoro. Mu kunyegeza
ico gitoro rero ngo bakaba bataripfuza ko umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye abandanya atwara igihugu, bagira hace havuka yegere havuke induru, izo nduru nizica zivuka bizohave bitera akamaramaza, bizohave biba ingorane zikomakomeye cane mu butegetsi bwa Varisito Ndayishimiye, aho byaboneka ko bashaka kumutembagaza. Kuri ubu ngubu hakaba hibazwa ese abo bategetsi bari banyegeje igitoro n'ubundi boba bipfuza kugira ngo igitoro kibure ngaha mu gihugu c'u Burundi, abenegihugu bace bagumuka babone ko gutwara igihugu Varisito Ndayishimiye vyamunaniye, canke boba bipfuza iki? Bikaboneka ko rero harimwo igifungu gikomeye cane, igifungu kinyegeje inyuma y'iryo kena ry'igitoro ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ni mu gihe ibindi bihugu hatavugwayo ikena ry'igitoro, mu gihugu kibanyi c'u Rwanda mu buraruko ntago havugwayo ikena ry'igitoro, muri Tanzania igihugu kibanyi mu buseruko nta kena ry'igitoro rivugwayo, mu burengero muri Kongo nta kena ry'igitoro rivugwayo. None ni gute ngaha mu gihugu c'u Burundi ho ikena ry'igitoro ryibonekeza ku buryo habura igitoro kinjira ngaha mu gihugu c'u Burundi? Bakabesha mu nyishu batanga bavuga ko ata mafaranga y'agaciro ahari yo kugura ico gitoro. Ni mu gihe umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye ngo bivugwa ko ariwe yafashe ingingo zo kudandaza amafaranga y'agaciro ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho mwagiye mwumva avuga ko amafaranga y'agaciro ata gaciro afise gusumvya amafaranga y'amarundi, amarundi niyo afise agaciro gusumvya amahera y'agaciro dusanzwe tuzi, amafaranga y'amanyamahanga y'amafaranga y'abanyamerika, amayero n'ayandi akomoka mu mahanga. Ni mu gihe kandi biboneka ko ifaranga ry'igihugu cacu c'u Burundi ribandanya gukoroka kw'isoko mpuzamakungu. Biraboneka ko ifaranga ry'amarundi riri ku gaciro gatoyi cane, riri hasi, riri mu mafaranga atari hejuru cane. Ivyo vyose rero bikaboneka ko ngo ari ingorane zihanze igihugu cacu c'u Burundi. Bivuye kuri ico gitoro, umutekano wasubiye kuba ndanse ngaha mu gihugu c'u Burundi, ibisase baririrwa baratera irya nino. Ibitero bitandukanye vyari bihejeje iminsi biriko biravugwa ngaho mu ntara za Bubanza, Rumonge na Bujumbura. Ivyo bitero bakavuga ko vyakorwaga n'umuhari Red Tabara. Nanone mu baraye bafashwe aberekanwe n'igipolisi, Liyetona Colonel Petro Nkurikiye yaraciye yerekana abantu bashika kuri batandatu, batanu ngo bari bamaze indwi bafashwe, undi umwe yari yarayafatiwe mu Ngagara ngo yateye gerenade, ariko iyo gerenade ikaba itaragize ico yonona na kimwe, ata muntu yakomerekeje, nta n'inyubakwa yasambuye, kandi nta n'uwaguye muri ico gitero, muri iryo turika ry'iyo gerenade. Gica bikoze uwo yayiteye niwe yaciye ikomeretsa mu ntoki, mu kumukomeretsa igipolisi caraciye kimunyarukana kwa muganga, baja kumuvuza. Abandi batanu baciye berekanwa rero ngo n'ububeshi gusa, bari bamaze indwi yose bapfunze, ngo sibo bateye ibisase nk'uko baciye babageza ko aribo baraye bateye ibisase muri centre ville mu gisagara ca Bujumbura. Ivyo vyose ngo bikaboneka ko umutekano nawo wabaye ndanse, ni ingorane ihanze igihugu cacu c'u Burundi, ngo hoba hari abariko kuvyikoresha bagira ngo umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye bice
maramaza bice bimuhangayikisha ace azobura ico akora nk'uko amakuru agenda abishikiriza, amakuru agenda dutohoza umwanya ku mwanya. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, fyonda sabone hama uraca uja ngaho iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa.